Ippassaq Mads Peter Grønvoldip peqqinnissaqarfimmi pitsaanngitsumik sullinneqarsimanera utaqqisinneqaqattaarsimaneralu kingunerluuteqarsimasoq eqqartorparput. Mads Peter Grønvold nakorsiareernermi kingorna piaartumik suliarineqarnissaa innersuussutigineqarpoq. Taamanikkullu nakorsaq misissoraminga paasisimavaa erlukkut naasoqarsimasunga. Taamanilu nakorsaq oqarpoq suliariteqqaarlunga iluarsissasoq. Qaammatilli 22 aatsaat qaangiummata suliarineqarnissaa piviusunngorpoq. Utaqqisinneqarsimanerali kingunerluuteqarpoq, erlukkut naasoorneq kræftinnguussimavoq. Isumaqarpunga taamanikkulli piaartumik suliaritissimasuuguma kræftilersimassanngikkaluarlunga. Tamannalu partiimi Siumumi ilaasortap Ruth Heilmannip ilisaraa. Isumaqarlunilu taanna ajornartorsiut aaqqinneqartariaqartoq. Paatsiveerusimaarnerit allaffitsigut imaluunniit pappiaratigut isumaqarpunga aamma ataasiarnanga taamatut ittunik tusartarama isumaqarpunga tassuunakkut aaqqiisoqartariaqartoq, isumaqarpunga nalilersoqqittariaqartoq. Inuit Ataqatigiinni ilaasortap Juliane Henningsenip peqqinnissaqarfiup nalilersoqqinneqarnissaa sulissutigerusuppaa. Soorunalimi pisut taamaattut akuerineqarsinnaanngillat aamma akuerineqartussaanngillat. Oqaatigerusutarput uaniipput aamma nalilersueqqinnerit pisariaqartut. Peqqinnissaqarfiup aaqqissuuteqqinneqarnerani suut iluatsippat aamma suut iluatsinngillat. Nappaammik kræftimik akuiniaqatigiiffiup Neriuffiup ajornartorsiut taanna ilisimavaa. Oqaatigalugulu nakorsat allaffissornikkullu sulisut nikerarnerat peqqutaalluni peqqinnissaqarfimmiit sullinneqarneq kipusoorsinnaasarsimasoq. Tamannalu aamma politikerinit maluginiarneqarpoq. Maluginiagarpullu ataaseq unaavoq nakorsiat amerlasuupilussuit aamma inunnik nakorsanillu ikittuaqqanik amerlanngittuaqqanik isumagineqartarnera aamma taanna pissutaarataasinnaasooq. Aamma ulikkaaqqanerusarnerujussuit aamma ulapipilutitsisarnerit taakkua qimerloortariaqarpagut. Nakorsat allaffissornikkullu suliaqartut nikerarnerata Mads Peter Grønvoldip misiginerluppaa. Pikkunarsimasorujussuuvoq. Misigisarlu sakkortooq allat misiginnginniassammassuk peqqinnissaqarfiup sullissinera pitsanngorsarneqarnissaa kissaatigaa. Pikkunarnermut. Isumaqarpunga inuit tamarmik assigiimmik nalingimmillu sullinneqartariaqalersut. Piaarnerusumillu aamma sullissineq ataavarnerusoq aaqqinneqartariaqalersoq.